Ah, babe. Fine girl. Fine girl, now I dey call you now. I just dey call you, you just dey do am, dey do am, dey do am, you just dey leave me like that. Came on phone now, how you dey? I'm fine, thank you. Oh, hi, my name na Festus. My name is Divine. Divine. But Momo Robo, if you come here, Ogene Remu. My native name is Ogene Tejiri. Blast! Ogene, Ogene, what a rhyme. What a weru. Ah, ni chick boy now. Other one, we big boy now, call you Lovia. God have mercy upon us. Mom, when I, ah, weru, my mom, when I'm in work at my mom, excellent time, me, no way. That's why I see me, I just follow you. So that me and you go just be boyfriend and girlfriend. You dey serious? I dey very serious now. See my heart. My heart is very serious. You want me to be your girlfriend? Girlfriend, I will do everything for you. Blast. I accept. You accept? Yeah. So quick. Kí wá etí ẹ. Wait. You dey smoke Igbo? Babe, the thing is that I lost my father not quite long ago. You say?